Mulima wethu naluqikelelo lweMozulu ngokuhlwa nje uyabongoza into ba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phako laphondo lase Northwest ukuyokuthika pha kwindawo ezise Northern Cape kanti ke ngamathuba amahle emvula alindelekileyo kwindawo ezininzi ezisentshona ngokunjalo nakwindawo ezisembindini khona ke lamkhumezelo nje ongephi pha kwithambeka elikumntla mpuma welizwe ngomso ke mbukeli uyabongozwa kaloku into buqaphele lamvula emandla kakhulu pha kwelaphondo lase Northwest ngokunjalo napha kumantla waseFreystata asemahle kakhulu amathuba emvula alindelekileyo kwindawo ezininzi zelizwe sezibona ke nezasibhaxu zenkungu pha kwindawo esifana kwaZulu Natal konyukela empumalanga uqhubeke ngononophelo mbukeli wona ke amaqondo wethu okutshisa asibonisa into banoko kufudumele kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke kutshise uqala pha eCalvin amaqondo abetha pha ku-20 ngokunjalo nase-Springbok 19 omhle pha eUppington ze ibe ngu-13 eKimberley ngelixa silindele u-15 pha eVryburg eKomani nasekaladokwe silindele u-12 degrees Celsius xa hlabela mgama ke mbukeli sijonga ngomso thanda ufudumala ngo-32 eKapa Lodumo ziyathathiseka amaqondo ngo-36 eFredendal lihlizulu lifudumele ngo-28 eUppington ze kuphole ngo-24 eDiara ngo-23 eMthatha naseSajonisi lifudumele izulu kakuhle ngo-25 eThekwini kamnandi mawethu.